Akhudiba auti apüm te akünyang au amüi salüm chomüchire. Bekhyah atsa akang ate khingla, alaa tsü auti te Tsingrangba yu akikya changtanung, tsatsa atsa ngucho nengdang Tsingrangba nengsere. Ihnü ade ihsa te changtanyüba azengtacho tsü, akhudiba Samuel hi 1 arüh 1 lanü achangchi, ko hi 3 arüh 1 lanü changtanyüre. Bible la Elkana tsü atüzü atsa kehba au khüdu licho. Elkana-nü lede Abüdongba mübücho, apu tu tsü mah tanyi kukhi tsuzarü apüm ze Abüdongba mübü licho. Apu kukhi akang mübücha lake, abi licho atsauba amübücha Abüdongba mübücho. Elkana-nü anitpü müiba tsü yujeba amüi ngure. Tunüo anitpü Hana tsü azarü mülinyi abinü abükyü tsü khichi müi chingring jücho ngure. Elkana tsü nitpürü rütaba au khüdu thsacho. Tunüo anitpü Hana tsü azarü mülicho ko trah müyangtsu mükünyang licho abinü müdhecho. Hütsünü abinü tsingdhingcho, tuepü nü lungri trahro, tuepü nü müyangtsuro, mahkhang tuepü nü mükünyangro. Azarü thüre tenü nü nengdang ih abüba mürütoba yonü abükyü müsi kyangsohcho. Elkana tsü nitpürü nyichehjüba au khüdu. Tunüo akhanglang Hana-nü Abüdongba te dangkhidangnang chingcho kyo Abüdongba-nü azarü müwajücho. Khode arüh Abüdongba mübünung bekhyah chicho. Hana-nü azarü lüm müchingde la azarü nü kula pümnung ani te yode. Aninü anitpü phamüling nyichehjücho azengtacho la ngure. Hiroh-i atüzü atsa kehba au khüdu chahnü roba azarü khüta amüwanung ko akünyangnung thsacho. Akhudiba Samuel hi 3 arüh 1 la ngure. Elkana tsurü Samuel tsü Eli bebüba pohki Tsingrangba dikehnung tsicho azengtacho la ngure. Tsingrangba-nü Samuel khyang abi dikehsohnung tsiba bekhyah la limih la Tsingrangba chahnü yusi adikeh du thsacho ko Tsingrangba chahnü müngucheh khütang mütsi licho. Hiba bekhyah Tsingrangba-nü Samuel tsü tsi abi dikehsohcho. Samuel-nü Israelrü dikehba bekhyah, abi tsü Israel nengdang yukharü thsacho. Israelrü nengdang Samuel tsü bebürü sü thsacho. Israelrü nengdang Samuel tsü azikehrü sü thsacho. Abi hütsüroh-i sü yukharü, bebürü ko azikehrü thsanü hütsüroh-i Israelrü te Tsingrangba dikehcho khütoi amüwanung ko khütoi akünyangnung. Hütsüeko hiba azengtacho ko auti te chehchonyüba tsü, au khüdunü Tsingrangba mübüba, au khüdunü Tsingrangba yangchiba, au khüdunü Tsingrangba khyang amübü atsa jüba tsü, tsuzarü nengdang amii amüla lile, amüwanung amüla lile ko akünyangnung amüla lile. Hütsüeko auti apümnü shutsa la müküpcho kyo anüla mii Tsingrangba shentong tsipü, Tsingrangba te anüla khatarü atsa kangpü, tsuzarü nengdang amüwanung thsakhangla khütoi akünyangnung ko amüwanung thsanung. Tsingrangba-nü auti apüm chingtsü kutsü akang thsaying müwajüng. Amen.